kullakanaka, jumanakampisti willtata aksa taypi tuqita aruskipt'asiñäni jilat kullakanakampi. Jichhüru jikxatasiraktwa aka hermano Clemente Mamani Laruta, jupampi, jupaxa qillqt'iri, lup't'iri, jupaxa akhamarakiwa comunicador aymara, poeta también. Ustedes, comadres, compadres, ¿se recuerdan, comadres, en Radio San Gabriel? Años, ¿cuántos años habrá pasado? Había cuentitos, el hermano Clemente lo hacía. Vamos a preguntar de qué lugar será el hermano Clemente, que nos cuente. Hermano Clemente, walik aksar purt'aniwaytaxa aksa taypi tuqiru. Waliki Luisa, Lucha, así que sañäni, taqi uñtasirinaka, jumanakaw arunt'atäpxta, suma qhantati alwakipanay taqinitaki, ukhamaxa sumaki hasta p'aktañäni. Saskayätaw kawkhatätas. Nayaxa yuriwaytwa Q'atawi, provincia Los Andes tuqina, inawisa Katar jawira, Q'ataw qull jak'ana, ukata jutapxarakta, sarapxarakta, jall ukhama, ukaxa q'ajut ukhata, ukampisa yuriwixaxa, uka uraqiw, sañäni, janiw nax armaskiristi, ukat. Jichhaxa jilpacha, jilpachxa Sunq'achi Chico, Umasuyu uraqina qamastxa. Ah, Umasuyu uksata. Uksana, nayax q'ajullitaw aksar purt'aniwayta, saraki hermano Clementexa, pero inas jupax, ¿no ve?, kunt'ist'apxari Katar jawira, sas ukax wali ist'atänawa pata tuqinakan Radio San Gabriel uksata, hermano Clemente. Ukhañasa jilata Alejandro Mamani, Agustín Choque, Apolinar Condori, jupanakampiw mä obra colectiva lurasiwayi, Alejandro jupan p'iqt'ata, nayas ukankarakta. Ukat nayas kusakirakïn, ukat ukharux utjawayiw yaqha novelanakasa, hasta sañäni Rosauro, Ajanwisa, Pachamaman sarnaqäwipa, walt'ata utjawayixa, novelas jall ukanakaxa, hasta yaqhanakamkin, walt'atapini wajchanakan sarnaqipasta, qamirinakax jachapxiw, ukat walt'ata utjawayi, ukat ñasa cuentos y leyendas, ukaxa 12 mara luratänxa, kasa maranakan, kuttapxarakiw jall ukham. Ukapachaxa, ukamasa, literatura aymara uka uñt'ayatänxa. Ukat markachirinakax munapxän yant'asiñ, ukat yant'asipxarakïna, jupanakpach arupampi, ukat wali k'uchikiw sarxapxirixa markachirinakax, ukat yaqhipachaxa jaqinaka jan utjkän ukapachaxa, nayaxa kimsaru ts'ijirïtxa, ya, jaqinakax, janixa kamachätas pachäniliw grabañaxa. Ukapachaxa Walter Chambilla, jupawa operador ukhamän, jupa jilïrixiwa, tiwanakeñon jupa, ukat jupax hasta pachaparuraki muniri, jani, ukat kimsaru ts'ijirïtxa, yaqhipachaxa, ukat waliki sarakiri, ukat mä arux aymartixa wat'at sañäni, surikiñat, ¿no? Ay, Luchita, walikistati, nayax jumaru tumpir jutsmaxay, tuturanaka akan utjatayna, uka patan yamp lurt'akirakistxaya. Esa, yaqha aruxi, yani, surikiñanaka uka arunchix, walt'anak sapxi jupanaka, ukat. Misk'a lalat, ¿no? Kamisakita, Luchita, naya jumarux walpin inkat'añ munayasmaxa, cha arunt'awasma, cha walikinaka sarxa, anatasi masinakaxampi. Ay, no, awkisituta, awkisituta. Awkisituta. Ay, akhamaspat nayax hasta walja siwa siwana q'ipiniwaytxa, yamakis kusapuni hasta, kuya, yamakisa sallqati ula kawkhans phapanta pinchixaya, inakiw kun tawaqunaks, kun qullqinaks munaskix, paysparaxay mutuñachixa. Entonces, ¿no? Y la normal más, ¿no? Y así, ¿no? Entonces, eran formas, ¿no? De hacer la actuación y con la gente. Jaqinakampiwa, jutina, jupanakampachaw uka yant'asitiri, ukat yaqha arunakaw utjarkiri, ukat. Jutapakiw mistirixa suma. Juntuni jumanakax irnaqt'awapta, uk apthapt'awapta. Jichha janipi ukax awisasax armataxarakiw jichha tiemponakax, janicha. Awisaspacha aymar janiki parlanch munxaraktanti, asxarxa phinq'asxakiraktanwa, jani colegionakansa escuelan yaticha, yatiqañ utanakansa jisk'alanakax castellanokrakpi parlxixa, hermano Clemente. Ukaxa walikiskiw. Natakixa aymaruxa jakaskakiwa, utjasakiwa, ukat kamachis utjarakiwa aka ley Avelino Siñani, Elizardo Pérez ukanxa, aymar aruta arst'asxañäni, kamachi utjachixaya, ukat. Na janiw siristi, janirakiw k'umkiristsa, phuqasischi, jan phuqasischi, ukampisa naxa ist'asmacharat janjamakiw yaqhipax sinti uka thakhi jalitkiti, ukat. Anqa manqha chhuchhïkunamakiw uñtap, ukat. Mayasu, mayxa, yatichaw yatiqäwinxa, yaqha arunakampjamakiw sañäni, términos científicos, lingüísticos, ukanakampiwa apxatt'atäx, ukat. Inas yaqhipax ukhamakichixayna. Sist aymaraxa, aphallakiska arsuñaxa. Naya akham sist antisa. Uka P, T, walikxaya, Q ukanakaxa, kimsa thakini, kamis nayant'astxa. Ukham. Jall ukhamjama, jall ukham. Ya, jisk'alalampi, waynuchumpi, achilitampi, awichitampi, jall ukham, ¿no? Kunat sañänixa, apóstrofompi ust'ataxa, ukaxa, anchit sañänixa, a ver, Nayraqat normal sañän, jan kunak, ¿no? Papi saxaya, papi, walikiski aymaray, janicha, papi. Ukat saxa, uskatxaxa, apóstrofo ukampixa, p'a, p'i, jall ukhamaxani. Jall ukham, uka, jall ukhaya, ukat, uka H ukham uskatxañänixa, pha, phi, pha, phi. Ukat, ukhamjamaki, ukat, uka, inas uka método, uka wakis arst'añ, ukakiw ch'amax, ukat, mayaxa, bueno, yapita jupaxay normalización lurawachix Juan de Dios, yaqhanakampi normalización, SENALEP ukax uñtañapatakixa. Castellan kipakischixay alfabeto ukax. A ver, ukapachakïchixay, a ver, anix, a ver, sama. Yaqhaki arsutaki, pronunciación pachpakiski arsuñax ukat. Inasa sama ukaxa, yaqha kunkinixchi aymar arun, inas castellano sama, tarkispay, jallku. Kipakiski may uka phisqa, yaqhipa sapxiwa, a ver, nasilistwa letras, yaqhipasi morfemas, tukunaman ukanaka sutinchapxi. Nax, situ, uka phisqa letrakiwa ch'amax arst'añax. Jani ch'amakit, jan kusaxa, kimsaru, kimsa tuqita yant'asinch, ukhamaxaspay natakix, natak sañän. Ah, ya. Aphallakiñ natak, a ver, sañän, kawki arusa, uka kimsatxa, tupaki mistu, a ver, anchitax sañäni, Tanta, walikxaya, na tanta utjiw mä paisanonakaxan, na tanta, na mitanakax, na mit sañ tanta, na tanta, ¿no? Uka, arunt'araki. Uka wiñanak, juma wiñanak, na tantanak, sañän, jall uka, kullakanakat sipana, ukhamarakiwa, tiyunakat sipan. Tiyunakat sipan, kullakanakax naruxa killi sapxakituwa. Killi, jall, kullakanakaxa. Chikamas, markar purtkaxa, killi, jall, walikistay. Na, kusis, na, akatxa, aka, a veces sañän tanta, walikxaya, normal, tanta, jani kunanikit, chix uka. Chaxa, a ver, ukarux apóstrofe usnaxa, t'an, t'a, t'an, t'a. Jichhaxa, H ukham uskunt'añänixa, than, tha, than, tha. Ukat, ukhamakiwa. Ukat, pues, yatiqaksna, nas ukhamat jasakispa yatichañaxa nich. Ay, mira, juma wali aski ukanak lupt'awaytaxa, kunjamatsa yatiqt'aspaxa, jupast'askarakïna, mira, en 2 semanas aprenden aymara. Eso es lo que ha dicho el hermano Clemente. Él han escuchado, él ha sido, los cuentitos, en lucha, antes escuchábamos en Radio San Gabriel. Él ha trabajado en eso. Dice, no, a mí, yo no, digamos, no digo nada, dice, ahora que se ha implementado, digamos, para los niños que hay que llevar siempre lengua aymara, no sé si se llevará, pero no critico, dice, pero debemos aprender, debemos enseñar a nuestros pequeños. Eso es lo que también el hermano Clemente nos está contando, ¿no? Y además también a mi temporada, dice, ¿no ve? Algunos se puede, más o menos a comparar, como estaba mencionando, ¿no ve? Tanta, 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 ¿no ve? Entonces, el capo, ¿no? Para ya enseñar, porque ha sido también docente y es capísimo de aymara. Yo dije, me voy a aplazar de aymara, ¿verdad? ¿No ve? El hermano Clemente más, la verdad es este tema tenemos que hablar siempre a nuestros pequeños, hermano Clemente. Wali askiw aka aymar arusax, hermano. Wali askiñasa, aymat arst'añasa, walikusa, qamasa, ajayu, kunki, churistu. Ukatxa, ukat inas yatichäwinakanxa, jasar tukuñachispa. Jasar tukuñachispa. Jasar, ukat yaqhipaxa, nasitxa, walikiski, janiw, jupanakar, antes jupanakar, taqi respetompiw arunta académicos aymar jupanakar, jupan yatintawayapxiw, yatxataw, walikiskän jach'añchawayapxiraki ukat. Yatichäw tuqin inasa jasar tukuyañächispa, ukham larkapaya, jan ukasax kun sawkapayasa, ukat jisk'a lalanakaxa, ukham unkhasaxa, anat'awinakapix juk'ampi munxapxanixa. Ukhamawa, ukhama, ukham sawka. Ah, ¿cómo dice? Yo puedo enseñárselo, hermano, así como en chiste, en chiste, como chancearnos, así puede aprender, dice. Ahora vamos a cambiar también de otro tema, porque ya, pues, en mes de abril, ya, pues, se viene Madre Tierra. ¿No ve, hermano Clemente? Y usted más conoce de este tema, cómo estamos cuidando, no estamos cuidando nuestra Madre Tierra. Uraqitxa, a veces amtachkpachätanti, a veces q'añuchxaraktan, janipi jiwasanakax sumanjam uñjxaraktantix, hermano. Walikiskiwa, natakixa siristxa, Pachamamataxa utjiwa walt'at arst'äwinaka, inas jani amuystanti. Pachamamaxa jakaw churistu, uñanchaw churistu, kunki, taqi kun churistu, ukatxa payapi, kanasa lantillanakapax, sañäni, illa ispalla. Ukax a veces mä k'ita kituntakiraktan. Pachamamax jan illan ispallanix, janiw utjpatix jakäwixa. A ver, Pachamamaxa illa ukaxa, kuns uywanakay waljaptayixa. Waljaptayi uraq pachanka, kawkir uywapasay. Hasta chhichhillankhapas, jan ukasax kun qanchichupas, manq'añ uywapas, jan manq'añ uywapir, uk waljaptayipuni illaxa. Ajá. Illaxa, ukat. Ya. Jaqi ukankiratani, jaqi illaw tharkikut. Ispallaxa, juyray. Juyra. Manq'añ juyrapas, aliq achu juyrapas, alikipas, ispallay. Ukat, Pachamamaxa illamp ispallampix mayist'ataxa, ukapi jakaw churistu. Anchitaxa Pachamama uraqixa, ukaw taqatt'atätan, ukatxay Pachamama uraq taqi chiqan yäqäwix utjixa, taqi chiqan, naxa jilpach chapärunak istxa colectivo, composición colectiva ukanxa, nax jisk'a lalakat ukaxa ist'irïtxa, Pachamama uraqitayka, ya, jarphiman qamart'aptxa, jum ch'aqart'ayasas, walt'äwins, jan walt'äwins, sumaki thakincht'apxitax, ya, uñkatt'atax inas, walikisip, jumaki yatiptax manq'ats, jan manq'ats sarnaqaptas, mä chapar aruwit. Ukxa, jupanaka ch'allxatt'asax, taqiniy sapxirix, ukham askirit. Ukat, jichhaxa, pasir saskayätanxa, yaqha chiqankan utjakiraki anchitax, ispall tuqitxa, a ver, sapixa, ispallaxa, no, juyra ispalla, ya, pura ch'ukt'itata, uka armanakampixa, kunsa markachirinakaxa, sumpini yäqapxarakïnxa, ya, versos colectivos, jupax art'apxäna, anchitax maynix sapixa, cha uta uñjichis kunarakipacha, uta uñjiri kunturmamaniraki, Pachamamanxa, ukaxa tapaparaki, Pachamama jan tapanin, sarnaqaspa, anchitax kunturmani akaxa, Kunturmamani akax, ¿no ve? Akankasktan janicha. Kamsapxis, a ver, yaqhipa sapxixa, a ver, kunturmamani, qullqitapani, ya, qurichatani. Anchitax ukanaki, na, jani apsustanaxa, markachirixa ch'aqat'asacha kunturmamani, ya, qullqitapani, qurichatani, ya. Ukatxa, uywa mirani, ukatxa, piniski, kiski, ukatxa, yapu uñanchani, ukhama ch'aqat'asipxi, ukatxa, ukaxa Pachamamaru arunt'asipxiraki. Pachamama ukatan chixay kunturmamani. Ukatxa sitxa, wali utjix Pachamamatxa yäqäwixa, kikipa aymanakat, aksankirinakat. Jichhaxa, yaqhipa aymanakaxa, por necesidad, ya, irnaqaw layku, jakañ laykuraki markanaka purinxaptan, ukatxa kuna empresanakaru utt'ayastan, uka empresanakaxa, jilpachxa, q'añuchxapapi uraqisaru. Ukhamawa, ukhama. Yäqtantix, anchitaxa sañäni, a ver, nayrax jani utjkantix nylon y plástico. Ya, aka yanakakiw utjänxa. Ya. P'akisinsa uka uraqiru tukusin. Ukhamanay akanak anchitax, ¿no ve? Jichhax jani yäq cambiakiwayxaraktanay janicha. Ukax uraqiru jani tukusxitix. Ya, ukapi contaminación lurxarakix. Contaminación. Jiwaspachaw contaminación lurawayxtan. Janiw ancha q'umäxiti. Nayaxa juta sarapuntwa markachiri patarusa, ukatxa, thakinakan, inaki botellanakax liwisiski. Ukhampuniwa, waljaniku uñjawayxtan. Naylonanakax liwisiskarakiw. Ukhampuni. Ukatxa, ukanakaxa, munskamachix anchitaxa, jani jaqirak walt'aykitixa, na, akham uñtxa. Narunaxa qutat janakan liwisisiki. Uka alcaldenakax sarakt radio tuqisa. Tata alcaldenak kun mä campaña lurt'apxam, pistapt'ayantakis uka. Utjapimpachaxa ítem. Janiw, nan alcalde, jumatsa iraqt'as mä uru, juma chanimat apthapt'añatak sasina. Iraqt'am siki. Sarat yaqhipa alcaldenakaruxa, ya sapxarakiwa. Iraqt'am ukat siquiera, kunchanakim iraqt'apxam manq'añ umañantakis ukat. Ukuruxa, jaqinaka apthapt'anix ukat, jumapi churatax manq'añ. Chiqawa, ukhampuniskiw hermano Clemente, aksa tuqita juk'ampi aruskipt'askañäniwa, kunatixa janiw chhaqasïtat hermano Clemente, akaxa walikiwa jiwasataki, yuspajara sasaw sawaysma, wali aksar purt'aniwaytaxa jilata Clemente. Waliki, jallalla, sawañäni. Jallalla, jallalla, hermano.